Tukaba twashitse rero ku mutumba wa Cashi uri muri zone Magara, komine Bugarama. Uno munsi rero tukaba turi muri ca kiganiro kivuga giti "Komine yacu". Ikiganiro komine yacu tukaba tuvuga cane cane ku bijanye n'intwaro, iterambere, ibidukikije, ndetse n'ibindi bintu dusanga muri komine. Uno munsi rero, nkuko mubibona uri hejuru, tukaba turi kumwe n'umukuru w'umutumba wa Cashi. Reka abidondore, yongere ababwire n'ibijanye n'intwaro hano kuri uno mutumba wa Cashi ingene bimeze. Hanyuma nitwa Ndayiragije Saidi, nkaba ndi umukuru w'umutumba wa Cashi. Ku bijanye n'intwaro, ico twokivuga ko mu ntwaro tubanye neza n'abatwagwa, haba ku mpande zose. Aha ku mpande zose mba ngomba kuvuga ku kibazo kijanye n'imigambwe. Imigambwe, abari mu migambwe itandukanye babanye neza, nta macakubiri ahari, nta dukokora tuhari. Urumva muri rusangi amahoro ni yose. Uwufise ikibazo ari mu mugambwe utandukanye yafashwa n'uwundi ari mu wundi mugambwe. Ibisigaye tukaba turi ico twirukana cane cane ni murindi kugira tuze ku muvuduko w'abandi w'iterambere. Hanyuma mu bijanye n'iterambere, muriko murakora gute kugira ngo muronke iterambere kuri uno musozi, kuri uno mutumba wanyu wa Cashi? Ku kibazo kijanye n'iterambere navyene ntabwo dusigaye inyuma. Ubundi bwo aha duhagaze ni mu kibanza c'isoko. Iyo soko ukuntu itunganijwe, murabona yuko yubatswe mu rudome U. Turiko twimura isoko. Ubuteramiro bwari busanzwe buri ngaha imbere y'iyi soko nyene, bariko batunganya mu ntumbero yo kugomba kugwanya impanuka zohaba, na cane cane kuko yari yegeye ibarabara. Ibi bibanda rero vy'imbaho tugomba tubikureho mu kiringo kingana nk'iyi ndwi, mu ntumbero yuko iyi soko abakorera hano imbere batangure kuyikoreramwo. Hanyuma izo meza zice zongera zimanuke gatonya kugira bakore ibikorwa byo kwiteza imbere bisanzuye, ata tudahaye tugira gute, tugomba kubuza nk'imiduga irengana cane cane kugira habeho ukwisanzura mu gukora iyo mirimo. Mbega iyi soko kuri uno mutumba wa Cashi muriko murayubaka mu kibanza ca leta, canke ni mwebwe nyene abene igihugu bo ngaha mu Cashi mwoba mwariyungunganije mukigurira kino kibanza? Kino kibanza duhagazemwo ni ikibanza ca leta ca komine ya Bugarama. Na cane cane bino bibanza biri mu ndinganizo ya komine, niyo yatanze bino bibanza. Umwene mutumba yatanze quittance, hanyuma acahabwa uburenganzira bwo kubaka. N'ubwo burenganzira burasigura neza yuko ari ntizo ya komine. Mu gihe komine izoba igomba kuhakorera uwundi mugambi wa leta wiyaguye, izowukora ata muntu ya azibiye ngo ni kubera yahawe ico kibanza. Ego, mu bijanye n'ibidukikije mubanye gute? Ndabona hano kino kibanza murimwo ni hafi y'inkengera ya Tanganyika, iruhande hari amazu kandi hari n'amashure. Ibijanye n'ibidukikije muri kino kibanza bimeze gute? Mu bijanye n'ibidukikije, noca mvuga mpereye ku kibazo kijanye n'ibitungano n'ibitungwa biri mu kiyaga nk'imvubu. Imvubu, hariho imvubu imaze iminsi yigaragaza ngaha ayo muri aka karere kacu, na cane cane iheruka no gukora ibara, mugabo Imana yarakinze. Mu bavuka mutumba hano nyene hari uwo yashoboye kurya, ariko baramugwaniye baramushikana ku bitaro. Ibitaro biragerageza, birakora uko bishoboye, ubu rero arahema. Araha vyahaciye nk'indwi 2 ivyo bibazo bibaye. Iyo mvubu rero iguma ikubitaho amapatrouille cane cane. Ubu uye nta bana bakiza muri ico kiyaga, n'uwugiyeyo urumva ni ukumukesha Uhoraho. Iyo mvubu rero iri mu bigisibize. Mu biteye ikibazo, kandi turumva neza yuko ataraha iwacu, irashika no hirya muri za Rutumo, Minago, imaze iminsi yiha inkumbi. None niki kimwosaba leta ku bijanye n'iyo mvubu? Ico twosaba leta, leta n'umuvyeyi w'abenegihugu, na cane cane leta igwa ivyuka kugira ikingire umwenegihugu. Twe twosaba yuko iyo mvubu, si kuvuga ngo barayivogera, ahubwo irafise ikibazo, kuko nubwo abantu baba bari ku musenyi irava mu kiyaga. Ivyo tuvuga tubifitiye ubuhamya, ikiruka kubera imitumba. Ahubwo leta yofasha kugira ikingire abenegihugu. Ko twigereranya no muri kahise, hari ingona yigeze kuharenga bita Gustave. Iyo leta idahaguruka ngo ibishire mu minwe, abenegihugu baba kugira ikibazo. Iyo mvubu rero leta ntituyitegeka, irazi ico yokora, ariko na cane cane muri ya ndinganizo yo gukingira umwenegihugu, yogerageza kugira iyo mvubu nayo iraba ukuntu yogera gute, boyishirako ikiganza, niko novuga. Iyo mutagiye kwitanganyika kuvoma amazi aha hafi, amazi muca muyakura hehe? Turafise ikibazo c'amazi meza hano muri komine ya Bugarama, na cane cane kuri uyu mutumba wacu wa Cashi. Iyi ni indwi igira gatatu ata mazi turonka. Twagerageze kuvugana n'ababirongoye muri komine, batubwiye ko bariko barabikurikirana, baraba umugenda uzanana muri Bugarama, panne yoba yabaye, kugira bagire gute babitunganye. Ariko mu gihe tutaronse ayo mazi, abene mutumba bararuha rwose, kuko abenshi baca bagenda kuyatora mu Rutunga, abo bikunde bakayakura mu Gitaza. Abo bayakura mu Gitaza rero ni ukuyarihira ku makinga. Udafise amikoro, urumva aca agenda n'amaguru mpaka mu Rutunga. Aho mu Rutunga tuca tuhabona yuko ari nko kuri kilometero 3. Urumva birarusha abene mutumba.